fuort. Moai Mei fuort. Esther. Mei Gjaldau. Gjaldau. Gjildau? Gjaldau. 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 No, moai fuort. No Gjaldau, hoe wie dyn lêste moai fuort? Ja, wie it?